Lungdam ei, sumpi hong khia mimal kimte khempeuh ahi zongin sumpi donsak i upate, sumpi don sunglam Za Van Lianpite innkuan lungdam mahmah hi. Topa Pasian in ah i pannate kah thupha hong pia hen la, i pan theihna sunsun hong ciaptehsak in ah thupha hong pia kim ciat ta hen. I biakinn zat pen i kahto ciang zong, lui tawh tehna in ah pai daudau pian kei kul in ah, i aw zong i ginsak zek kei a leh i biakinn gual zong i ciah kithawn keukeu kizak lo pian hi ve. Tua hi in ah i aw zong, i upna zong khan ding, i biakpiakna zong khan ding, i aw zong khan kul ahih ciangin ah tun kei zong khan ding in ah en zong a kul leng khan ding maw. Amen. I ciang piak ciang zong gingsak mahmah ding hi ngei. Laizom pawlpite, halleluiah. Ei, na sa lua, lungdam ei. Topa'n mimal kim thupha pia ciat ta hen. Aw pha mahmah ding, biakna zong nasia mahmah ding in ah Pasian hauhna, Pasian cihtheihna zeng ziahziah ding in ah Topa tawh ki-ap semsem ding a, Topa tonpihna sungah ama hoihna thuphate sim toto ding hi hang ci-in ah kihanthawn nuam hang. Hih banga biakinn i kituah ciang pen ei deih, ei ut masak hi khol lo ahih ciangin ah hih bang ka lung khat veivei ka lung nop lo hun tam in. Pawlpi mite mel kong et ciangin a lung uh nop tuak sa lel ing. Kei a lau pen, a meidawi pen hi mai ning. Tua tawh zong kilungmuangsak ta mai ing e. A lung uh nop tuak in Topa muang mahmah phiuphiau hi ci-in ah a mel kong et ciangin ah khamuanhuai sa ing. Topa hong hehpihna, Topa hatna muang a kalsuan, a tu ciang Topa nih kalsuanna i upmuannate zong hong kisiksak ngei lo a, Topa ka up khak kisik ing, Topa ka belh khak kisik ing, Pasian min ka phat khak kisik ing i cih nading khat beek hong omsak lo, tua i Topa Pasian min thanna khempeuh tang ta hen. Tua Pasian tawh khatvei pahtawina pen khut beng zingziang. Amen. Tua hi in ah tua Pasian hih ciang tonpih ahih manin ah i mabante hong tonpih den ding hi. In thupi lam bang na ci hiam cih leh hih dan change ahih kei leh transition zong kici maw. In ah political term, naingan i kammal zang ding hi leh transition zone kici in ah, galkap uk cihna, cihna pan a democracy a kisin liamliam cih lamte pawl pen a kikhel suk pen transition kici. In ah ei thupite zong, pawlpite zong, ei biakinn khawng i neih ma hun i kituah kawikawi pen transition nam khat mah ahi ve. Biakinn neih ma a nei ding a kikhinkhin ahi ve. Israel mite tawh genteh leh gamlak vakna hi. Gamlak vak lo in ah Kanaan gam kitung thei lo mawk ahi ve. Tua ahih ciangin ah i zongsak nasa teng, nuam i sak nasa teng nusia gamlak a vak ding pen, gamlak vakna sung nawk ding pen kuamah ut lo hi. Ahi hang ut lo phamawh Pasian bawl zel ahi. Tua ahih kei leh Kanaan gam tung lo ding hi kawikawi zel ahih ciangin ah. Tua hi in ah Mark pen bangci in ah thupilna deuh hiam cih leh, sometimes God closes doors because it's time to move forward. Na move hun, na paikhiat hun hong tung ta ahih ciangin ah Pasian in na lutna ngei kongkhak hong khaksak hi. Maw, Pasian hong khaksak. He knows you won't move unless your circumstances force you. I Pa Pasian in ah na kim na pam mate tungtawn a pressure hong pia a, hong tawsawn a, force tawh hong sawm ngiat, nang move sawm ngiat lo na hih ciangin ah, na omna ngei nuamsa om hi het na hih ciangin ah tua pen Topa in hong phal lo hi, ci hi. Hih pen mimal ah zong, innkuan ah zong, minam ah zong, pawlpi ah zong mansa ngei uh hi, na ngaihsun mah le uh cin. Tawmkhat i cidam pian, ahih kei leh lungnuam pian na hih leng pen koi ciam khat ah i ngaihsut dan khawng, i om dan khawng kikhel thei. Ahi hang tua sangin a khamto zaw ding, a sang zaw, a hoih zaw, a kip a kho zaw ding a i kalsuan nading a nusiat ding pawlkhat move khiat kul mate. Tua ding a i ut thu a move lo in ah, bang hiam, ut ta kei leng hong move sak ding khat pen Pasian a it a tate tungah vaihawmsak hi. Thuhilhsia khawng i et tak ciangin ah zong Lai Siangtho sungah thuhilhsia, thuhilhna Lai Siangtho i et tak teh Pasian in na khempeuh bawl, na khempeuh thei, a hun zui in ah na khempeuh a hoih ding in ah Topa in piangsak ci. In leitung ah khat veivei ciangin ah tu sung bang Siamah Kim Bawite kiangah dahna in ah pawlpi sungah hehpihna hun khawng i zang a, Bang phawk mahmah ka hiam cih leh, leitunga i it mahmah, i ngaih mahmahte khawng, i muan mahmahte khawng, ahih kei leh a hehpihhuai mahmahte khawng, bang hanga leitung nusia thei a si zanzan hiam, ahih kei leh khat veivei i ngaihsutna lo dana bang piang zanzan hiam i cih takteh, i innkuanpihte, i it mahmahte le eima pumpi mahmah nangawn en nei lo nunga huham in sermon i zak mah bangin ah, hih a manpha mahmahte i nuntakna i pumpi nangawn en nei lo i ciangin khempeuh a nei Topa hi, a nak Topa hi cih i tel mahmah ding le i muan mahmah ding ama tungah i kingak ding Topa in hong deihna hi gige hi. Tua in ah tua ciangin ah Topa tung kingak hiam lo a, Topa hoihna zong toto ahih manin ah ZRCC pawlpi Topa in hong tonpih zel ding a, i gamlak vak sungin ah zong nusia ngei lo ding hi. I gamlak vak sung i cih nangawn zong hi a dingin ah hong ngen bawl mahmah sa ing Pasian in. Ngaihsun zel in huai Zogam ah mivomte khawng ahih kei leh i Benete i cihte khawng hong pai hen la, Tedim khawng Tonzang khawng ah ei danin ah hong kei lului zen le uh, ko pau mah ko ngeina mah hong ci phaiphai zen le uh, bang cih zen tam. I biakinn khawng ahi zah, CMBC biakinn khawng, Lawipau Tuiphum biakinn khawng, i upate na kawm tawm tam cih hong khen ngaihsun zel ing, America gam ah maw. Tua hi Pasian hong ngen bawl mahmah sa ngiat lo ing ei, Topa hoihna phanphat ding hi. Halleluiah. Topa hoihna phanphat ding hi. Topa hong tonpih zel ding hi. Tuni-in ah hih dan lungsim teng mah ka lungsim sungah hong lian ahih manin ah, Paikhiatna Lai Siangtho sungah Topa in a mite a hopihna Paikhiatna a lian 23. Huai Lai Siangtho i puak a la len na len leu cin. Kei a lai mai 71na hi, simkhawm le mu hi hang. Lai mai 71na, Paikhiatna a lian 23 a neu 20 panin ah simsuk ni. Gamlak a a vak, Kanaan gam zuan a pai a gamlak vak hun sung ua Topa in ah Israel mite a hopihna Pasian kammal simin ah tua tungtawnin Topa thu lungngai khawm ding hi hang. A gingkhiatna sim leng ut hi hang, Paikhiatna a lian 23 a neu 20 pan simkhawm ni. En un, keimah in ka bawlsa munah note hong paipih ding le lamkal ah note hong cing dingin note mai-ah vantungmi khat ka sawl hi. Amah thu donin ama aw ngai unla, amah lehdo kei un. Bang hang hiam cih leh amah in thupalsatna hong maisak lo ding hi. Bang hang hiam cih leh keima min tawh nasem ahi hi. Ahi hangin note in ama aw limtakin ngai-in, keima gen bangin na gamtat uh leh na galte uh tungah gal ka hi ding a, na langte uh tungah lang ka hi ding hi. Note mai-ah ka vantungmi pai-in Amor mite, Hit mite, Periz mite, Kanaan mite, Hiv mite le Jebus mite kiangah note hong paipih in, keimah in amaute ka paikhiatsak ciang amau pasiante mai-ah note kun loin, tuate bia loin, amaute gamtat bangin na gamta kei ding uh a, note in amaute lawnkhal man kiukiu in, amau milim suang khuampite na sannem mawk ding uh hi. Note in Topa na Pasian uh nong bia ding uh a, keimah in na an uh le na tui uh thupha ka pia ding hi. Keimah in note lak panin cinatna ka lakhia ding hi. Amen. Note leitang kuamah nausia om lo ding a, a cing zong om lo ding hi. Note kong teksihsak ding hi. Keimah hong kikihtakna note mai-ah paisakin, note phutkhak ding mi khempeuh ka kitopgawpsak ding a, na galte khempeuh uh kinunghei-in note kiang panin ka taisak ding hi. Note mai panin Hiv mite, Kanaan mite le Hit mi a hawlkhia dingin note mai-ah tunpi ka sawl ding hi. Leitang gamkhing suakin gamlak ganhingte note langkhatah tampi phakha ding ahih ciangin, note mai panin kum khat sungin a amaute ka hawlkhia kei ding hi. Note hakhak hangin leitang na luah matengun note mai panin tawmtawmin amaute ka hawlkhia ding hi. Amen. Lungdam ei. Ciang i sak ni. Topa Pasian a kammal i simkhiatte tuni-a a hopihna aw i sak hen la, kan ciat a ding thakin thupha piaksak ta hen. Ngen ni. Hong it Topa Pasian, nangmah mi siangthote, na mipite hih zah mai-ah nangmah kammal simin a thugen dingin ka ding hi. Topa, nang thugen pa hi in la, ka simkhiat uh na kammalte tungtawnin ah kote lungsim ngaihsutna ciat ah na Kha Siangtho hong holimpi na gelh ciangin ah thu hong gen nangmah sermon pa hong hi ta in. Topa Jesuh min suang thugen kong kiam kong ta Pa Pasian aw. Amen. Gamlak vak laitaka Topa hopihna aw ci ni maw? Gamlak vak laitaka Topa hopihna aw ci ni na, tua i Lai Siangtho simna i sanna bang hi. Ina kikhin, ahih kei leh mainawt a pai cih pen Pasian tate nuntakna a om den khat hi na. Tua in ah Israel mite pen ta a suah theihna khawng mah tangthu khawng zong i ciah tak ciangin ah, an duh kilkialna hangin Egypt gam tungin ah an mu in ah gilvah uh hi. An muhna le gilvahna munah sal kisuak thei zel kawikawi hi maw? Tua ciangah tua munah Pasian in ah a mite bangci a tonpih hiam cih pen thupi mahmah den hi Israel mite a ding. Pasian in ah a sapkhiat nop hun ciangah Pasian aw a zak ding uh leh, Topa in ah hong pai un a cih ciangah a pai pah ding uh nakpi takin ah thupi hi. Hih nasep pen a vai het lo khat hi in ah Israel makaite zong baihsa dek lo hi. Mosi mahmah in zong baihsa lo hi. Pasian tawh maitam kimu a, Pasian in ah Mosi ngiat a hopih ngiat pa in ah zong baihsa lo hi in ah, tua hi. Hih kikhelna ahih kei leh pen kawikawina ah a ol niang cih bang om lo maw? Tua ahih man tu ciangah haksa i sakte khempeuh zong Topa nang le kei hong it luat man a hong nawksak lo. Hihte khempeuh phu zo dingin ah aman hong ompihna in ah hong nusiat lo ding a thupi hi a, tu ciangah zong hong ompihna Topa hong kilangsak in ah hong kamciamte hi a dingin ah hong ciampel ngei lo i Pasian ahi. Tua Topa in khanna khempeuh tang ta hen. Tua hi in ah hih lai-ah na mai uh ci a pai laitak un ah gamlak nawk a, a pai a omna mun lui la paisan khin, a ngimna mun la tung nai lo, lamlak lua a om hun pen gamlak vakna hun i cih khiat hi maw? Hih Lai Siangtho simna aw paikhiatna ci ni. Hih paikhiatna gamlak ah a vak hun sung pen, ken gamlak lak vakna ci-in ah ka ciamteh zel a. Tua hi in ah paikhiatna, a paikhiat leh hiateng a tung kikal pen gam sungah a vakna, a gamlak vak hun uh hi in ah, hih vak hun sungah, vakvai hun sungah Pasian hong makaihna pen nakpi takin a thupi hi. Tua i simna sungah zong bang mu hiam cih leh Topa in ah note mai-ah vantungmi sawl ning in. Bang hangah vantungmi sawl ding hiam i cih takteh, note hong paipih ding, lamkal ah note hong cing ding in ah vantungmi ka sawl ding hi ci. Hong cing ding kisam, i paina ding tel lo ahih manin ah lam a lak ding kisam. Tua dingin ah vantungmi sawl ding Topa in ci hi. Tua ciangah eite hong cing ding, lauhuainate, i zawhlahte, i theih lote pan ah hong cing ding kisam in. Tua ciangin ah i paina ding, i phutna ding, i manawhna ding tel lo ahih manin ah tua lam hong lak dingin ah ka vantungmi ka sawl ding hi, Topa in ci hi. Tua in ah note nisim naisimin kong thudon den a, mitnauta bang kong kem den hi, hong mangngilh lo hi, cihna hi. Halleluiah. Note mangngilh lo hi, lamkal ah na cihmawh, a cihmawh ding hong nusia lo hi. Tua ahih manin ah vantungmi kong sawl ding hi, Topa in ci hi. Tua hi a, tuni in ah ZLCC te a dingin ah note kong mangngilh ngei kei a, zong cikmah in ah note tawh kong ciamteh ngei kei hi. Tua hi a, note cing dingin ah le note lam hong lak ding vantungmi kong sawl ding hi, Topa in hong ci ahi hi. A nuai-ah thupi suksuk leuleu ah, tua hi leh Topa in hih zah khual a, Topa in a mite hih zahta a, a ngekbawlna sungah a mite lam pan a theih ding zong na na om zel in, tua bang hiam cih leh, hih vantungmite thudon un, ci. Hih vantungmi aw ngai un, ci hi. Tua pen hong thupi mahmah leuleu hi. Vantungmi aw ngaih ding, vantungmi thudon ding, tua pen Topa'n deih hi. Bang hiam cih leh, ci lai Topa'n a zenzen a hih vantungmi aw na ngaih kei uh a, na thudon kei uh a leh, aman note mawhna maisak lo ding hi, ci ta ding hi maw. Serious mahmah laitak a lam, gal dan in genteh leng, gal do ding a kuan in a, gal lauhuai mahmah laitak a sikang nei lo ta ding ding. Ut bang a them bang cih khawng, them bang cih khawng a kingah lo te maw. Ut serious mahmah, lauhuai mahmah. Tua laitak a, a makaite thu mang lo cih pen hi thei ngiat lo e. Tua hi in a, vantungmi makaihna, koi lam a vantungmi makaih ding a, vantungmi bang gen hiam cih a ngaih ding uh leh a thudon ding uh, a kip mahmah ding uh pen Topa'n a deih hi. Tuni ciang a i kalsuanna ding a kong cih mah bangin a, ZLCC kalsuannate ah thu i kimang diamdiam a, lungdam huai ka sa hi. Hih kipumkhatna leh kithutuahna in a i tupna hong tungsak ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. In a, i makaite in bang gen a, Topa'n bang gen hiam cih pen i gamlak i vakna sungah, i vakvaihna hun sungah, Kanaan gam i tun ma, biakinn i neih ma sungah, a diakin ci leh, biakinn i neih ma sungin a bangtan lampi ah Topa'n hong sinsak nuam hiam cih thupi mahmah hi. Kanaan gam a tun uh ciang bangci om ding cihte zong tua sungah tentak training a kah sung uh a, a siamnate uh a kizang ding ahi hi. Biakinn i neih ciang a i siam nading khempeuh pen tua training i kah sungah Topa hopihna leh tonpihna pen a thupi hi maw. Tua in a hih hun sungin a Topa ZLCC te bangci in a hong makaih a hong tonpih, i mimal leh innkuan nuntaknate, sumzon paizonnate, innkuan nuntak kalsuannate ah zong a i ngaihsut ding a, Topa in a bangci in a hong hopih hiam, ei innkuan a dingin, kei a dingin a Topa a kammal bang hong pia hiam, tu lai mau leh kei a dingin Topa thusuak bang hong nei hiam, tu kha a dingin, tu kum a dingin cih pen Topa aw i ngaih ding, Topa in a hong deih ahi hi. Tua ciangin a en suksuk leng, a banban in a en leng, tua banga vantungmi aw na ngaih uh a, na thudon uh a, na lehtat kei uh leh ci maw, lehtat lo ding ci lai maw, lehdo kei un, lehtat kei un ci. Na lehtat kei uh a, vantungmi thu na don uh a, vantungmi aw na ngaih uh a leh ci. A neu 22na en suk lehang, na galte uh keima gal uh hi ding hi, ci ngiat hi. Halleluiah. Eite bekin a kihtak a nei lo, tua i kihtakte pen Topa'n zawhpih ding, ei lamah Topa'n pang ding ci nai ve. Na galte uh ka gal hi ding a, note lang peuhmah ka lang hi ding hi, ci-in a Topa'n a kamciam na na pia hi. Tuni in a mihingte in a i kihtak tampi tak om hi mate, i zawh ngam lo i kihtak tampi tak om a. Ahi zongin a tuni in a Topa aw i ngaih a, Topa thu i zuih leh, Topa ngehna sungah i om a leh, Topa tuate khempeuh zawh, hong zawhpih ning ci. Tuate khempeuh zawh nading Topa pilna ahi zong, siamna ahi zong, hatna ahi zong a kicingin nei. Tua ahih manin a na galte, ka galte, na nung langpangte khempeuh ka langpang hi ding. Topa ci ahih manin a, Topa tawh hi leh zawh lo ding ahih manin a lungmuanna hi. Halleluiah. Tua pen Topa kammal, Topa vantungmi aw a zak thaman, thudon thaman a, Topa kamciamna thupha ngah ding te lakah khat hi. Tua ciang a neu 20 leh en suksuk lehang, 25na bang na gen hiam cih leh, na an nekte uh, na tui dawnte uh thupha pia ning, ci. Zomite i nek i dawn, i an leh tui pen Topa na thupha hong piaksak in a thupi mahmah. Ahi lam phawk sansan in, tua ka phawk zong phawk zo nai kisa lo. Bang hiam cih leh, ahi ding bangah khel zo kisa lo kai ve, i an nekte maw. Inn lamah nungkum a i kiangah mawpa bang ci na, a miu ma ka ven pau. Aman bang gen hiam cih leh, tulai Zomite i tha a neu lenglongna pen i pu i na pate nek vai min na ne nawn lo. Ina bang hiam, mi khang gam khang kote nek bang lah ne zo nai lo in, tua kikal a om i ciangin i thangtak nangawn neu om hi ding hi ve aw sia aw. I vai minte gawi mu in a, mo in bawl in, i tate duh dingin ne in a, i an nek khel leng ci kei in a, a gen gen khat hi. Tua pen hi ka sak tak mah. Ahi hang i gam ding mun te lo ai ciangin a, i an nek kikhel lo ai ciangin a, khel pah ding haksa maw. Gam a kikhel kei a leh i an nek zong kikhel zo lo hi ve. Hih an nek tui dawn vai pen a thupi mahmah khat hi. Tuni hih US i tun ciang zong Pasian thupha tawh mi nek bang ne zo ding a Pasian thupha. hong pia ahih ciangin, tua na nekte uh, na dawmte uh thupha hong pia ning in, mi cia sa cia hong phasak ning in, na ci hong damsak ning in, note sung panin ah tatsi om lo dingin ah pung mahmah ding hi uh teh, Topa'n ci. Halleluiah. Hih punna cidamnate pen nek le dawn tampi tak kisai ahih manin Topa in ah na nekte uh thupha hong piaksak ning, na tui dawmte uh thupha hong piaksak ning, na tuinak uh thupha hong piaksak ning, a ci ahi hi. Tua hi-in ah ciamnuih a khawng a kigen zel, ei mite a tut ciang ua mi ban in, ei din ciang a i kawm nuaisiah mi ban lo a ci maw. I kawm nuaisiah mahmah, i khe a khuam tawm lo pian maw. Tua khawng zong pen i an nek tawh kisai ci dan a gen zong om ahih ciangin ah, Pasian in ah hih gam ah hong puak tak ciangin ah i an nekte zong, nidang a ei a gam khangto cilte pen a tamzaw, tua i nute i pate sikhum zunkhum sikhang, tua a nek teng pen duh a ne teng hi ve. Bang hiam cih leh thu i nget ciang a zong a ci khum uh thupha hong piaksak in a ci ngaungau te hi ve. Khua lam ah i pate khang hun a, ko khang ciang dong a, a ci khum uh thupha hong piaksak in, an beel uh thupha hong piaksak in ci a thu a ngen ngiat. Bang hiam cih leh i gilkial luai ciang an khing ngam ding uh, an lim duh luai ciang a ci khum tui duh lua. Pasian thupha hong piak tawm khat i nek zawh tak ciang a, nek cih tak a ne ngiat ngiat pah. Zing a ne, sun a ne, ne ciang khum khum khat a vak nawn leuleu, ne leuleu vek a, a khum khawng tam lua, thau khawng tam lua ciang a, tua laitak a i cidamna vai zong kei bang i dan in ngaihsun ing ei. I an nek i tui dawn vai tawh kisai maw. Tua in ah tua khen dekdek ding a Pasian in hih gamdang a tungte bang thupha hong pia in ah, tua lai i khuak zang a i khel theih mengmeng a leh hampha ding. Ahi hang khel ding bel haksa, nidang a te mah luk ngen an kei i ciang a maw, i an huan dan mah rice lo a, zing a nitak an peuh mah a lungkim ngiat lote i ciang a, ahi hang gamdang a tua khawng khen ding. I ni cih nopna Israel mite tungah Topa'n bang gen hiam cih leh, na an nek uh thupha hong piaksak ning in, na tui dawn uh zong thupha hong piaksak ning ci in ah, i khuakpilna le i melhoihna le i thatang puak le i tunsa, i thatang hatnate zong tawh zong na na kisai mahmah i ciang a, tua pen a thupi mahmah kha hi. Tua ahih manin nisim in ah Topa Zomi khangthakte, ka tate thupha hong piaksak in, mi ciang phasak in, huai thungetna zong hi a luaisa in, ka khuak uh zong sangsak in ci ta leng maw. Tua Pasian i zite i pasalte bel ei a ding a a hoih penpen te pasalte zong ei ciat a Topa nang bawl ci ni maw, ei khang ciangciang a mailam ah i an nek hang a mi ban thei ding, mi hat thei ding, melhoih thei ding, vunhoih thei ding, khuakpil thei ding i om a leh Pasian tua ding a hih gam ah hong koih ciang a mi bang ne hiam? Ei a ding a, den a ci dan a, i duhte bek nek cih tak a i gilvah dong a, a ne hi mawk lo in ah, i dam nading, i pil nading, i hat nading, i hoih nading a zong a ne thei ding ciang a Topa'n hong koih nuam ahi ve. Tua ciang a, na nek uh, na tui dawnte uh zong thupha hong pia ning, Topa'n a cihna sungah Topa thupha hong pia mah in, ko zong ka an nek uh hong telsiamsak in, ci ding hi a, ka lungdam na diak a i pawlpi sung khawng bang thu i sangin ah tui duh zaw in a ci pheupheu tam tai ciang a lungdam huai sa ing maw. Ya, Suan Singte nu nekte zong lungdam mahmah diak, cidamna lam a tel diakte mah in ah hihte pen phei huai ciang a, a thu i duh mahmah niang, tui khum i duh mahmah khang paisan a, i an nek pen Topa nang khensak hun ding zong tua pen a thupi mahmah khat, Topa in ah i mite tungah a gente lakah khat hi. Tua hi leh note sungah nausia om lo ding, pung mahmah ding in ah, a khansih zong om lo ding ci mate. Nausia om lo ding 26 sungah kizom suk in ah, 27 ah nausia kuamah na om kei ding uh a, na teek sih ding uh hi, ci. Tua ciang na kalsuanna uh ah ci-in ah gen suksuk lai in ah, 27, 28 ah, na mainawt nading uh ah, tua bangin na muk, na kalsuan nading uh ah na mai uh ah hong dal thei khempeuh ken ka nawk ning hi, Topa'n ci ngiat hi. Halleluiah. Ngaihsun mah dih ve ua. Hih, gentehna tua Church Street ah i om khawng zong 600 a kum hi tanta i om theih ve. Kum sim a a sang hong khangsak un ci leh zong nial thei lo a. Tua ciang 600 a i om theih khawng ken lamdang sa ngiat hi. Pastor U Neu le a upate khawng a pawlpite business a thei lo hi vet lo le maw. Sum a deih lo zong hi lo ding hi. Pasian teng khual luai ciang a amau lungsim a nemsak ahi ve. I Pa Pasian hehpihna i phanphan ding hi. Halleluiah. Tun zong hiam bang ci lailai hiam cih leh hih i zatnate in ah, ken ka gen den bang hiam cih leh biakinn sang bang ci ding hiam cih gen, amau amau mawhpihna a dong ngei lo, tua zai ding, tua dan cih kikupna gen ngei lo hi. Ahi hang Ka dot ciangin ah, a sa om lo ding hi, hong ci ngiat hi. Halleluiah. Cing mahmah sa hi. Ina hih meizat tua i om sung, i la le mah kipan ah hih mei teng tang ci leng maw. Ngaihsun pak leng ei a ban nen in neu khat ah i omna sungah zong pawlkhat bang mei bang tangsak ngam lo pian hi leng maw. Aircon khawng heater khawng zang ngam lo. Hih teng heater hong hihsak a, aircon hihsak a, mei hong tangsak bek zong pen tam bei mahmah dingin a om hi. In tua ciang inn nuai lamah Sunday school te hi lai maw. Ina, a tua bek zong ngaihsun leng tampi tak tungah um kai ve. Amau tua khawng mu lo hi lo ni ve. Mu mahmah ding uh hi. Nai khat hi leh bangzah vei cih tel mahmah ding. Ei sang amau ngen tel zaw e. Walmart khawng a nen leu cin Mangkangte lai dang lo khat en kei ding, a lei ding uh sit kei ding e ve. Tuni ciang dong kei bang lungsim khawng bek ah kithei pen hiam? Ei mite zong a tamzaw ka hih ciang tua dan a lai ding mu nai keng. Ei sum tawh kikhawl kha nai lo ka ci, ei bel lo ni maw. Walmart pai khawng kha ni lo ciang. Ina, lai en tangtang in tua zah ta cin sitset in ahi sitset te uh ina. Nai khat sung hi leh tua cin a, tua bang hi leh bang teng lei ding ci, ei sitset te uh ina. Tua hi na i mai-ah Topa na pai khol in a lungsim uh a thu na gen ahih ciang a, ei a ding a haksa lo lo hi ta ve. Halleluiah. Lungdam huai mahmah. Hi America tu ciang i tutna sungah Topa na tonpihna na mai mawh ei pai ning in a ci hi a. Amau bel Israel mite bel ci le sang ngiat ma zong gamlak ah a pai a gal lo hi ciang a. Na kam na mai uh a, na kihtakte uh a nawk ding na tun tui sawl ding ci lo. Hi na, Meitei gal hong ngai zo, Meitei gal kidona, Meiteite na Tedim hong sim ding a hong paisuk lai na ci. Tunpi kua hong sik kha tuak uh in a, hih Zomite in a, hih Kamhau mite maw tua lai in a, Kamhau pawlte in a, phuisam siam hi ding hi, tunpi na maw in a, amau dopih hi ci in a, lau ci tak a lau ci maw. Tua bel zang ei hang. I Topa in a hih Israel mite ding, a it mite a ding in a, tunpi na maw gal dosak ding ci maw kai, halleluiah. A it mite a ding gal dosak, gal do ding tunpi kuan ding hi ngiat hi. Na mai uah tunpi paisak ding. Tunpi ka sawl ding hi. No nawk ma in a gal a hat mahmah ding tunpi hontangte na sawl khol ning Topa in ci ahi hi. 28, 29, 30 ah en suksuak leng. Hih lai-ah i gen nop a point ki om in a, a thupi mahmah bang hiam cih leh, hih gam leitang khempeuh gam khing suak kha ding a, gam khing hong suak leh gamsate hong langin gamsa hat lo ding, no a ding lauhuai ding ahih manin, na mai uah om mite khempeuh kum khat sungin a vek un ah hawlkhia pah lo ding hi ing, ci hi. A Mangpau in bang ci hiam cih leh, "But I will not drive them out in a single year, but I'll drive them out little by little," ci. Tua hi kei leh, na galte uh a vek a bei zawzen leh, no pung nai lo, tam nai lo ngai ciang uh a, gamsate hong hang dingin a hong lang leh, no a ding lauhuai na piang kha ding ahih manin, no kong khual lai in hih galte pawlkhat pen om lai ding hi, bei pah lo ding hi, gal nei lai ding hi uh teh. Heh kei un, lamdang sa kei un a ci ta ve. Tua in a Pasian a mite a khual mahmahna hih lai munah kilansak hi. A kim a kiang pan uh amau a ding a lauhuai na a piang dingte nangawn a kham nading a, a galte nangawn beisak pak lo in a tengsak lai hi zawzen hi. Gamsa lang dingte a zo ding a, a neh zo ding a, a galte bang Pasian in a na koihsak lai maw. Tua hi in a i nuntakna sungah khat veivei i deih loh zong tampi tak om thei, kul i sak loh tampi tak zong om thei. Ahi zongin a Pasian in tuate pen kul sa ahih ciangin a na bawl na hi kawikawi maw, haksatna tampi tak khat veivei i nuntakna sungah. Tua hi in a damtakin a, damtakin a galte ka hawlkhia ding a, kum khat sungin a veng pah lo ding hi, ci hi. In note khangin tampi pha-in leitang na luah mateng un, note mai panin tawmtawmin amaute ka hawlkhia bek ding hi, ci. Halleluiah. Note pungin khangin tampi na phak mateng uh, hihte om lai ding hi, ci ahi hi. Tua ahih manin a Laizom pawlpite i gen ciang bangin a, pun nading, khan nading, i mo i mak ding, i tu i ta ding ngaihsun mahmah lai ding. Zi nei thei, ta nei theite nei ziahziah ding, ta nei theite ta tampipi nei mai ni guai. Tampipi nei ngiat mai ni. Tua dingin a zong zi nei un la, pasal hong nei un la, maw, nungak tangvalte in a zong Pew Research Center te in a, hih a muhkhiatna hong bang ci hiam cih leh hih America gam a teng mite lakah en mi vokte tamsa mahmah in a, 1960 ciangin a Asia mi tamzaw ding ci hi maw. 1960 ciangin i America i census ah tu ngen i pat a Asia mi khat le mivomte ni Asia mite om ci zaw ding dan hi le, amah ei tam zaw ding ci. Ina, hih i pemna, hih i omna America gamah i dinmun tua dan hi. Sen gam panin ah million, 2.4 million, tu laitak om maw, 2.4 million om in. Tua ciang Asia gam pan a gam bawl khat mai India panin ah 2.3 million om in ah. Tua khit ciangin ah Philippines panin ah 2.0 million om in. Tua ciang Vietnam pan 1.4 million. Tua ciang South Korea panin 1.1 million ci bangin ah. Ei mai-ah Pasian thu lamah hi ta leh, pilna lamah, hauhna lamah, business lamah, Pasian thupha a piak a, a nam a dawh Asia mi tampi tak om in ah, tua ka sim pen tha a cih tak a ngah kai ve en, ei mite na mivomte America tamsa lo a. In ai hang 2060 ciang in ah Asia mi tam zaw ding cih tua pen mipilte na a muhkhiatna uh hi. Korea te thungetna bang gen uh ka za. Hih Mama Lawrenceville Highway tungah tua Korea pawlpite thungetna 2050 ciang ci hi. Hih teng a lai sawm in ah Korea te America president sem ding ci a thu a nget ngiat uh maw, biakinn sungah lai a suan ngiat uh. Tua ka et ciangin ah hi lo mahmah in teh ci-in ah ngaihsun ing. Hi-in ah Pasian kammal i et tak teh pun ding le khan ding, mihing tam ding mah zong thupi hi. Tua ahih manin tu lai kua hiam maw khat te dan ah Mizo gamte bang tu na kisik mahmah ahi ve. Hi-in ah Mizo gam tawh kizom zaw ding tel ding hiam. Nidang a amau Sen le India pen leitungah mi population tam lo mahmah ahih ciangin ah ta nek na ding kiciam kha hi. Tua pen Mizo gam khawng in ah zong practice kha bawk mawk in ah lal tha mang dektak, mai mang dektak a ci a, politician te le biakna siate kisik a, tun ta neite, ta nga tung sia neite kumpi nungpakpih ding a ci ngiat a kihanthawn kik ta uh hi maw, Mizo gamte zong. Tua hi-in ah ei a ci tam lote khawng mawkmawk pen nau khawng i kham zanzan lo ding. Tua pen kei bang sang ka kah cih uh zong kidebate in ah, i nau neihna, nau khamna tua bang kigen zen. In ah hiang kei bangin tua pen tha bel lo. In Pasian in ah Pasian theihna sungah mi khempeuh a piang i ciangin ah, tuate i mailam ding pen Pasian in ah thei lua i ciangin ah, ei mihingte i pilna khawng tawh i na ciangtan mawkmawk. Gentehna kum sik lua ahi lo, a kum khat hang cihte bawl bel sang ding. Ahi zongin ah Sen gamte dan a mi kiciangtan mawkmawk ding cih lo, kei bang mihingte pilna sang Pasian pilna zang leng, Pasian mihingte vak zo zawte, vak zo i bek lo, mihing limlim pen i pu pate na genna a zong bang na gen hiam cih leh, mi in a tam nuntak, nga in a tam sihpih, mi in a tam nuntakpih ci maw. Tu laitak i Zogam en leng zong ei khua, a khua khua i tenna inn tawm huai ciang khat le khat kinuntakpih lo hi ve. Khuapi khawngah, Zangkong khawngah lo kikho lo hi mate. Lo kho lo tata an lim nei na a nau ei ta ve. Ei lo kho leng hau in kan khit kham ding ci-in ah, khua lamah gentheihna a kham, ken lam kim teng a kham tung gam a nungta in ah pen sawm mahmah lo i ciang, kikhin thei ngam lo i ciang ah, Zogam a khua tam zaw pen kua hang a, a zaw ni ve. Tua ciang mihing in ah, mi in a tam nuntakpih, i pu i pate na tua tung a na nungta mai na. Mi in a tam nun, nga in a tam sihpih, mi in a tam nuntakpih na na ci hi. Tua hi-in ah Topa kammal in a gen khat ah, note pung in ah na khang ding uh a, tua tawh kizui in ah damdam in ah note lam panin ah na galte uh damtakin damdam in ah gawlkhia ding hi, ci-in ah Topa gen ahi hi. Tua hi-in ah ute naute, tuni-in ah hih kammal Pasian kammal i simna tungtawn in ah i gen nop ding in ah, hih bangah i kikhinna, Zogam panin ah i Zogam i nu i pa i kuanpihte nusia in, i gam nusia in, tuipi gal ah pai hang a, i pawlpi kalsuannate zong hih ci ngaihsut leng pawlpi mun khat khit mun khat kituak kawikawi in, Church Street panin tuni teng ah kituak hang a, hih lai panin koi teng ah tua i biakinn i lamet matan a i teng bang teng om ding cih thei lo hang a, ahi zongin ah hihte khempeuh ah Topa in ah hong nusia ngei lo hi cih phawk ding hi. Halleluiah. Topa in hong nusia ngei lo hi. I mai-ah a pai ding i kihtakte zawhpih dingin ah lam hong lak ding vantung mi ka sawl ding a, tunpite nangawn ka sawl ding Topa in ci. Halleluiah. Tua in ah na kih na pai nading uh ah kuamah kihta kei un la, lau kei un cihna hi. Ahi zong thupi mahmah ah, hih vantung note makaih, note ading a kong sawl vantung mi awng ngai un la, thudon un, lehdo kei un, ci hi. Tua in ah tuni in ah, Pasian Kha Siangtho makaihna sungah tu ciang kalsuan mah bangin, i Pasian awng ngai ding hang a, i Pasian thudon ding hang a, hih munah nuam kei ahi zong, ahih kei leh gamla luai ci zong a tuamtuamte gen lo in ah, Topa nangmah Kha Siangtho makaihna sungah hong tonpih zel in, hong makaih zel in, hih ka lamet uh ka ngah ding uh biakinnpi nong ka tun mate munah hong cidamsak in, hong hatsak in, hong pia zosak in, hong mu zosak in, na thuphate hong zekcingsak in la, ka Ka innkuan mahmah zong khangsak in, ka pawlpi hong khangsak in. Nangmah kote makaih pai den in ah, nangmah nong makaih zia, nangmah nong tonpih ziate hong telsiamsak in ah, ci-in ah kiam zel ding hi hang. A thu i gente i tan ciat a ding thakin Topa'n thupha piaksak ta hen. Upate